Sané mangkin Covid-19 sayan nglimbakang. Riantukan asapunika, ngiring sareng sami nyaga diri lan nyaga jadma lianan. Antuk nganutin 3M, inggih punika nyaga jarak, nganggén masker, lan ngwacikin tangan. Suksma. Pangastawan Ida Sang Arjuna durung prasida puput. Duaning Ni Gelis kacawis olih Ida Betara Siwa. Anakku. Cening, cening Sang Arjuna I Déwa, suba sinah baan bapa sarat ceningé nangun yasa. Nah, ené jani galah ceningé manggihin asing-asing tetujon I Déwa né. Nah, panganugrahanku cadu sakti winimbasara. Nah, né jani ada paican bapané tekén I Déwa ané madan cadu sakti. Kawisésané dané papat marupa senjata. Pasupati sastra kastu pangaranya nihanulati. Panah Pasupati adané, suba kasu, kasumbu kawisésané di jagaté. Nah, né jani indayang mangkin cingakin, cingakin to cening. Om Santi, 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 Om.